Wah, ini gua pengen ngedut. Masa orang kentut disco? Rencana. Kentut lama jasa, pakai si bol, bol. Saya bingung, Mak. Bingung kenapa? Belanja nggak punya duit. Mak, ke sono kan nyari duit. Mana no, lihat di dapur udah pada kagak ada, Teteh Desi nggak pulang-pulang. Mata mutat pletet sama anak. Saya bingung sama emak, nggak kaya-kaya. Emak ngepet kayak jadi babi. Menang lu gedean, tolol. Kalau ntar saya kecepet di pintu. Nggak kau dulu, nggak kau tiup lilin, bodo amat. Jaket-jaket itu pukul. Orang mau bilangin, Mak. Emang udah dari mana? Kontol kuda. Kontol kuda. Mak! Saya dari sono cepatan, Mak. Belanja. Emang ke sono kan kontol. Nggak boleh ngomong begitu. Itu ngomong jorok, banyak anak kecil. Emang kuda ada apanya? Ada kontol. Ya. Mak enteng amat. Emang makannya apa, Mak? Apa gua? Makannya kerupuk. Pantes. Ya ada teteh gua pemiring sih. Kok ada di situ? Gue keluaran nama sini gua pengen habis sundul gua. Waduh, kaki gua lagi gentak, nenek-nenek berat. Emang itu bini emak? Ini. Sembarangan, saya mau punya laki-laki saya mati. Wah, mau gua gojek pulang biarin. Emang dia bilang apa? Dia nggak punya laki. Laki. Lakinya mati. Laki saya mati. Innalillahi. Weh, udah ada. Di gua caplok lu. Dibilang laki mati. Laki dia berarti mantu emak. Iya. Ya, doain kalau meninggal emak. Iya kan emak saya ya. Iya, ini kan emaknya kan. Iya, emak saya. Iya, ini kan kenapa lakinya mati bukannya doain marah-marah. Kontol kuda. Laki dia mah tukang becak, Pan. Bukan tukang beca, laki saya mah tukang bajai. Bajai yang rodanya 3 itu. Iya. Beca-beca juga tolol. Iya. Kontol kuda. Nah, Bapak. Malu nih sama orang sini. Orang pelonco. Orang pelonco. Kontol kuda. Orang nagrak. Orang nagrek. Orang nangkring. Orang bodrek. Orang kuda. Orang kuda. Duduk, si Desi ngomel. Palanya, kontol gua sakit, tol, kontol gua. Ya, weh, dipencet palanya rem jada. Gua keluar masa. Jadi kira jada putus lu, kabelnya 6 putus, berbet aja. Nggak ngecas ini mah, rem jada. Palanya pisah. Lu, gua keluar mata, sial. Marah-marah emak tuh, aduh. Mak! Si Iqbal nggak paha gua nafsu. Cium. Iya. Mulutnya bau toge. Bawa apa? Toge bau wangi. Tabok. Di panggung bergerak sih. Weh, ntar. Lu mah mengajar di sini mengajar di rumah nggak mau orang jarak. Alah belaga aja. Kayak kalau orang nggak punya laki mah. Ini. Wawan. Ini jadi siapa ini? Ya. Jadi ini siapa? Ini anak. Anak. Iya dok. Laki saya mati. Kemarin. Kalau orang sama anak tuh kan, ya enggak emaknya netein anaknya. Terus? Jadi anak nete sama emaknya. Iya. Lah kalau saya ke rumah emak kemarin sono emak nete sama anak bagaimana sih? Tapi dia ngajakin. Siapa yang ngajakin? Lu, saya apanya mau? Tinggal gua begini aja. Tuh. Ini mah kayak Jack Lee Xiong, bener. Cakep doi. Mak, cakep, Mak. Malah mak cakep, udah jangan pakai topi lagi, Mak. Kayak para artis, dok. Kayak pantat monyet. Pakai, malu. Kayak kagak, pala mah udah Woi, sebelah. salah itu. Oh iya. Jadi udah ngebel belum? Tuh. Oh, udah ngebel, Mak. Ini apa Nokia? Halo. Ya. Siapa ini? Manong, Mak. Oh, emak. Iya. Tunggu, Mak. Saya lagi dioper ke Malaysia. Mak, jauh amat diopernya, Mak. Ngambil lagu Jali-Jali di sana. Wah, jali-jali di sini juga banyak, tolol. Di ke Malaysia. Mas sehat. Sehat. Udah sih. Mak. Pulang nong, Mak kangen. Mau dioper lagi ke Pulau Lumpur, Mak. Kalau Pindo. Aduh, bro. Kalau Pindo mah belum nganggur lu, tolol. Ini anak gua jauh amat lampahnya ke Pulau Pindo. Mak bawa oleh-oleh gitu, Mak. Udah sih. Eh? Pulang nong. Oga. Emang kenapa? Nggak ada ongkos. Nih ongkos bentar mas seramper apa dok? Hah? Diseramper. Iya, disamper. Diseramper. Dikelaper, Mak. Tanggung, Mak. Tanggung. Yang dikirimin. Tanggung, Mak. Emang? Lagi nonton bola. Orang mah nonton bola bukan nonton bola. Yang final. Nonton bola. Oh iya. Ntar mas seramper duitnya. Halo? Ya. Pulang nong? Iya. Iya, alot amat tuh si Desi. Jauh, apa dia di Malaysia jauh. Pulang nong. Iya. Kita tungguin aja yuk, Mak. Iya. Kita pengen dibeliin baju sama Tete Desi. Saya udah deket mah di pagar kawat. Itu mendadak cepat amat itu. Kapal terbang. Iya. Wah. Udah pinggir kawat. Bapak nang nyangkut nang. Bapak nyangkut. Udah nyampe di mana tuh? Di Baduyut ntar ya nyampe. Baduyut udah nyampe ke sini, Mak. Orang jadi dulu. Buat Abang Mut, buat Korporabi yang punya kolonjong, buat Korporabi, buat Bang Wawan, buat Bapak Hajat juga, sekeluarga. Tiada berkata, tak mengharapkan kasihku kepada Setan Baduyut. Ih, berarti setan Baduyut yang mati kemarin kali itu. Gua merinding. Si Desi bajunya nyama-nyamain. Katanya di sini, katanya ada di sini samping. Tetenya gede sebelah. Mestinya tete ada di samping ini. Kayak burung bango aja begini aja. Udah ngeliat. Pak Ajat bayarin kayak bakal lektor nih. 3.000 saya jual lah. Di Jember jasa. Bibirnya udah kayak pelbak lebar. Mana kayak Pak Hajat bayarin kayak lah. Kali. Masih di tetenya gede sebelah deh. Duh, anak gua tetenya gede sebelah. Masih tete di samping, Dok. Nggak gua tanya. Macem nanya. Mak, bibirnya ke bawah. Udah biarin, yang ditanya anak apa, anak renjadah ya. Anak sial, anak suwe. Punya dia rumah doyong mah dulu. Mampus nggak mau tuh anak. Rumah nggak ganti-ganti. Kalau makan pengen daging, terus gua bagi daging tikus gua bawain. Daging tikus dimakan sial. Mak, matanya kemana, Mak? Tuh amat. Nggak gua tanya. Mak, dia matanya melotot apa keren sih? Ya, iya ditanya. Gua nggak ngeliat kan. Ada apa, Umi? Itu kan begitunya doang tuh, orang jada ngeselin. Orang emak Umi. Kalau Umi apa, Mak? Sama juga mama, Umi. Kita panggilnya Umi apa? Ada apa, Lu maka dia embok. Ini anak siapa? Anak gua, Dok. Oh, yang namanya siapa? Desi. Oh, yang namanya Sri Desi ya. Iya. Emang ada apa, Dok? Iya, namanya Sri Desi. Depi. Ada apa, Umi? Lu manggil-manggil gua, Umi. Udah Umi gua lagi. Iya. Udah lu. Emang kan gua nggak apa, Dok, ya? Iya. Jadah lu mati kagak mau lu. Ada buntutnya, Mak. Sial lu. Makan bakso gua yang bayarin, makan yang cerurut teh pergi. Kemaluan. Malu apa? Itu tukang bakso punya utang lo. Najis gua ke dia. Anjing, monyet, babi lo, kambing lo, ayam lo, bebek lo. Kucingnya nggak dibawa, kucing. Biarin. Anjing, bebek, monyet, kambing. Nggak gua tanya. Kalau orang hajat ngebulak-balik kayak bawa-bawa pisau. Orang bulan giliran beli ikan udah bawa-bawa pisau. Gue mah enak tainya ikan besi. Tai pepes lo. Jadah. Iya, kok, Mak. Bawa pisau mah mau kemana? Bawa pisau gue mau bantu nggak bikin ini ikan. Kalau yang hajatnya beli ikan gede, kalau beli ikan teri atau mau pisau nggak habis diirisin. Mungsat kayak mau apa, mau ngemeseng aja. Maluan. Ya. Anjing dimakan. Batak nih orang nih. Ntar jangan bawa barang sama gua lah, motor lu ngebul pantatnya. Kayak mabok gua kasepan motor lu. Remjana motor apa itu? Banyak tiap hari motor ngebul. Lorgan kalau apa dimainin komedi apa motor mau begitu. Kenapa teh nggak kebeli? Bukan yang bensin kali nama itu. Motornya air kali itu, air anget kali. Najis saya gua ke dia lah. Dua raka lo sama gua lo. Kebalik. Bayar, bayarin 3.000. Kita mau tukang kletor disayang, udah ajak ngelektor. Bukan, bagian mapasin galengan. Diajak ngelektor, mapasin galengan, rumput tetap gua pulang lagi. Nggak sanggup. Maluan. Maluan. Mau apa? Ya. Itu kondangan. Kondangan. Oh, penci masa kode apa? Waduh, wah, sama nih kondangan pencinya kode. Naik ojek. Dek, ntar pulangnya baru bayar ya. Iya, udah jadi, Mak. Orang Sampai gini, Dek, turunin mau nyempeng aja goblok-goblok orang gede pencinya, Dok. Barang dituang teh precet, ada sereter setengah mah. Rem jada kan orang. Kalau nggak mau kondangan, nggak mau kondangan. Datang ke juru tulis, Lis. Dek, tulisnya 10. Kemaluan. Pantes si hajat nggak dapat beras. Rumah gua lo ntar main, gua pulang ngebawain beras, bawain pasir lo, Tanjung Pasir. Sekalinya banyak nasi kering. Ih, nasi kering dijemurin. Pakai kondang. Macan ngemaluin apa di pasar Kampung Melayu memilihin bawang sama cabe? Ih, malu apa? Itu di pasar. Cenderung kayak milih barang gua liat, ih, emak gua, saya ngingkrik kayak menyimpang jalannya. Malu saya ngeliat emak. Tahu. Hah? Hah? Lu tidur kalau emak gua demen gua kalau lu. Diam, kalau dia apa-apain emak gua dia main laki lu udah mati, Pen. Nah. Nah, ketemu nih. Mantap. Aduh. Kembar ya. Ya tukang beca sama tukang tape itu. Wih. Kemana Bang Dodo? No, ke rumah tetangga. Mak. Iya, lagi ngakurin. Teteh. Wah. Malah gua puyeng, tolol. Ye. Waduh, marah. Ini yang disebut tukang kolektor, Mak. Weh, kayak Wasina aja. Wasina mana lo? Ini kalau nemuin bini malu kita. Malu kayak orang gila ya. Ini Wasina deket tetangga gua. Ma, bini saya ngomelnya di rumah. Malu kayak orang gila ya lah, duitnya mah doyan. Tuh punya lu tuh sial tuh. Punya lu no lah. Teteh. Teteh. Hah? Kula ndek minjem tudung. Yang wadahan jengkol ngora. Kula ndek nginjem tubung. Yang wadahan kontol kula. Teteh nginjem tudung yang wadahan jengkol ngora. Teteh nginjem tubung yang wadahan kontol kula. Emang mah ada kontolnya, Mak? Jada. Gua bagaimana jadi orang tua? Hah? Lu sakit di rumah sakit, lu kan di gue deh lu. Di rumah sakit di gue deh. UGD, Mak. UGD gak udah aja. Ya pan lu di UGD deh. Mulut emaknya udah ngempos. UGD gitu. Iya. Ya, UGD. Tolol ini nenek-nenek nih. Mak, mak di rumah sakit mak 6 bulan mak ya. Di gua tabok lu. Si, Hah? nyanyi dong. Oga ah. Nyanyi oga. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit mak. Kula ndak minjem tudung. Udahlah. Tudung lagi, tudung lagi. Semut-semut kecil, Bapak mau nanya, di dalam tanah ada apa? Ada apa mah di dalam Nyanyi tolol, semut ditanya. Nanya ke semut, jangan nanya ngeliat muka gua. Gitu. Iya, saya menanya ke semut bukan nanya ke lu. Tapi orangnya mah Atau po. nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, motong ayam. Nggak tuh bismillah nih orang nih. Sembayang ambil air sholat kaki doang dicelubin. Kata kita mama sembayang ngadep ngelor jadi kata gua kulon kata dia nih. Udah pikun maya maya. Belum. Iya kalau udah pikun dekat maka mati mah. Hei, gua tabuk lu. Nyanyi. Anjing bener. Bagus itu. Ya lu nyak, ya, anjing liut lu anjing. Aduh celana rok mah rok sepan. Nemu di mana kali? Ya ada metet nih rok. Mau ganjal pakai rok ini. Kayak ada baloknya ya. Makanya saya tekep aja, Mak. Mak. Tapi jangan ditekep, biarin aja kejang ngelambak. Enggak, Mak, kegeset-geset rok enakin Mak ya. Ih, kegeset-geset rok ting perinding, makanya saya mau ke jalan lah. Kalau kegeset-geset kencing melulu Mak ya. Udah geset bukannya bodo amat lah. Ada rok begitu dipakai kan jadah. Kegeset mulu Mak ini pada risih. Gue pegang air mata sih. Sering digeset nggak ada rambutnya lagi. Ayolah, terusin deh. Tilil pahajat. Ramjada. Tilil ibu hajat. Tilil Pak RT. Ih, ketinggalan bukannya. Tilil orang apa ini, Mak? Orang Nagrek. Tilil orang Nagrek. Tilil orang Baduyut. Lu ngapa terusinnya? Ih, kita mau nggak nyanyi sih, nggak goro-goroin orang doang. Ih, orang ngegoroin orang ditanya nyanyi, tolol. Kita mancing apa jauh? Jauh. Orang mah terusin jangan tidur. Goyang juga udah lemas. Oke, langsung edit. Bangun terbang ke kandang. Titik, titik noda tertulis di dalam dada. Ebit curah masih cinta, Desi masih ada. Semut, semut kecil. Masih nanya lagi aja semut kecil. Hah? Ini kencing di pala gua. Kencingnya gua bilang. Gendong, kata gendong. Kalau giliran dipakai mau nggak gua bilang, kencing gua bilang sama gua. Mau gendong lu mau rengkot gua aja nih. Cepet bisa habis ngurut. Awak kayak babi, lebaran haji dicariin kagak ketemu. Mau diapain, Tete? Potong, mau dibagi-bagi. Ini berapa? 98. Hah? 98 ditimbang. Lu nggak gepeng ya ketindihan ya? Dianggang, tolol. Sama siapa? Hah? Kan ini emas saya. Lu tindihin lu belaga, lu pencet aja biar kenceng. Gampang lah laki mah kalau udah mati masih banyak tolol lo. Yang lebih muda dari dia ke menajis ke dia. Enggak, Tete aja tidur sama saya. Ya, Tete ya. Atau emak jangan mana kayak doyan. Gua kalau tidur sama dia embung gua lah. Kenapa? Kalau dia mau doyan ke anak juga. Kalau kita ajak tidur sama saya mau nggak? Bung. Ya, minta lagu. Waalaikumsalam. Hah? Ada. Minta lagu. Ambil deh. Itu iya, ambil minta lagu. Lu jangan kacang ribut lu. Emak mau ngapain? Minta lagu. Minta lagu. Kali jodoh. Kalau minta lagu mah jangan nyusahin, ambil aja. Di mana adanya. Oh iya, gue salah. Oh iya. Lenong. Ada. Ada. Iya. Siapa yang mau nyanyi? Saya. Bisa nyanyinya? Bisa dikit-dikit. Oh, coba. Saya mau dengerin dulu. Iya. Laju-laju nona perahu laju. Oh. Gampangnya. Dang dong ding dang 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 percep. Oh, begitu. Jadi kalau emak nyanyi gampangnya begitu. Iya. Oh, gampang. Yang percep itu kecereknya dong. Gampang itu mah. Bisa. Bisa. Ayo, ayo, dia yang minta lagu ke gua. Ayo Umi. Ramjada inget-ingetan si Umi mulu gua. Yang dia melo bulan depan gua beresin. Oh, Keramat apa Pak Hajat? Oh, Di kali angke. Dong dang ding dang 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 percep. Lu udah jangan ngikutin mulut gua. Lah emak yang ngajarin begitu. Gambang. Oh, gambang. Iya. Pakai gambang. Iya. Oh, ajarin dong. Coba, Dek, Coba pukul gambang. Ding dong ding dang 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 percep. Ayo, Miing. Tuh. Bisa itu. Iya. Suling pakai. Pakai. Ngomong. Bayan terus ke bawah pakai semua. Jadi satu-satu. Iya. Iya. Sip lah. Bang Keromong pagi baru datang. Pukulnya kemana tahu. Ya ada. B dipukul A dipukul B. Biarin. Ai, keramat apa Pak Hajat di kali angke. Iya. Ini tasi umum yang. Iya, ini si Pak Mo. Ini kali mah, iya ini menyucena. Iya, ini tokong ah. Bukannya nyanyi sih. Katanya satu-satu. Kayak empe mau nuasipin ke peti. Enak, bareng gitu. Oh, bareng. Iya. Bilang dong bareng gitu. Tadi Ayo. satu-satu. Satu. Udah kehilangan putus ngaplak terus. Ai, papan rapat orang nagrek, saya rapat di. Woi, nyanyi. Lah katanya bareng. Nongkrong di situ bareng dua tumpuk. Aduh, dari kesor jauh amat. Bukannya nyanyi sih. Yang enak dong. Oh, yang enak Iya. didengarnya. Ya dah. Wah. 75, 75. 80, 80. Tidak sih kayak ikan kena embrin begini aja. Kayak ikan dibius. Gua geli kalau mati lah. Ayo Umi. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? Sayang nih, sayang maaf. Enakan nyanyi mau beca mah ya. Oh, mau beca pantat pada ledes. Ai, keramat apa orang nagrek? Di Kali Angke. Sayang deh, sayang Bang Iqbal. Kita berbangga. Jadi apa? Apa sayang? Sayang, sayang, Karena kebot udah dapat 2 karung. Jimat apa Pak Hajat pakai? Ungut. Siang malam saya tangisi. Ya kalau katupat saya, biaya pulang saya. Kalau Bapak Hajat lompat, saya yang pegang. Nyanyi sih, orang nagrek. Ai. Aduh, seret. Ai, warung bingung Bang Dodo, modalnya habis. Habis modalnya kalau orang bingung mama. Putus dah, udah ke modal-modal. Gua mau pakai menak banget. Tahu ya anaknya. Aduh, habis camping. Orang kedaung aja nih. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mantong pulang, Mak. Ya, iya pulang, Tong. Mbok. Tolol nih anaknya. Mbok, punya abang. Mbok. Mak. Tadi entong sekolah mah belajar nyanyi, Mak. Oh, belajar nyanyi. Nyanyi apa, Tong? Oh mama, oh papa, kapan aku sekolah? Kini aku sudah besar, ingin jadi orang pandai, jadi abri, pangkat letnan, jadi dokter ahli kandungan, jadi insinyur ahli bangunan. Mama, papa pasti senang. Senang kalau jadi Tadi pangkat. entong mah disayang mama gurunya mah. Aduh, sayang, Tong. Nggak boleh pindah-pindah. Di situ. Belum masuk sekolah. Besok? Kagak. Udah jangan masuk. Mak, Ya, Tong. entong bosan mah sekolah mulu mak. Pengen kayak orang-orang mak. Ya, orang pengen mana, Tong? Atau kita ngejualin kelapa mak, kelapa banyak. Apa kita nyari dulu, Tong. Jarang kelapa orang juga kita jual aja mak. Kita menyarinya jatuh-jatuh yuk. Iya. Lu masih gitu. Oh, dalam dia mah. Yuk. Kita nyari kelapa yuk. Yuk, di rumah gua kunci. Sanap lu. Aduh sayang, warung. Boleh dapat saya dapat. Lu jangan sarung. Sudah dapat. Uang. Dani. Tanjung Kampung Melayu. Masih jauh, Pak. Nggak nyampe. Papalekan Yai Paragi. Lapang burung di cabang kayu. Kalau ditimpa terlalu tinggi. Hari sudah sore, tapi belum juga bapak saya datang ke kebun kelapa. Ai, kira-kira orang tua saya kemana ini ya? Oh, bapak. Rubaya, Iya, saya Pak. masih kenal lo sama gua? Kalau menurut nama, masa nggak kenal, rupa mah agak sedikit kenal saya Pak. Arjun. Oh, Arjun. Iya. Teman bapak. Iya. Pasti utusan bapak nih. Iya, saya Pak. Kalau di kebun kelapa. Ya, saya mah nungguin orang tua saya, Bapak Kilap. Saya kenal mah lu sama gua? teringat-ingat Bapak Kilap kalau saya haus dipetikin kelapa. Luas pun kelapa bapak lu Iya. emang. Ini tempat lu kecil waktu itu ya. Tempat saya kecil di sini, Pak. Masih kenal lu sama gua? Namanya Bapak siapa? Saya lupa. Samar-samar saya. Soalnya udah Gua. lama. Termasuk kencing lu, cing ceplek. Iya, saya. Lu pulang mondok dari pesantren lu? Ya, tadi saya sebenarnya kemarin saya pulang Iya. pesantren karena kangen sama Bapak. Saya pulang di rumah almarhum, rumah emak saya nggak ada, terpaksa saya nyusul ke Kelapa Dua ke rumah cing saya. Lu pulang ke rumah almarhum mak lu nggak ada? Nggak ada, ada Bapak adik lu saya doang. Adanya di Kelapa Dua. Iya, terpaksa saya nyusul ke sana karena saya kangen sama Bapak. Terus Bapak sesudah belum ini? sampainya lu di Kelapa Dua di rumah encing lu, Iya. ada nggak orang tua lu yang lelaki? Bapak saya ngadu ayam katanya. Nggak ada. Nggak ada. Berarti lu yang ada cuma encing lu. Iya, ada Mamang Bule, ada Menel di Yang situ. perempuan. Nggak salah. Cing mau minum kelapa biar saya Nggak tekin. usah. Gua nggak usah minum, gua nggak haus ngeliat tampang muka lah. Ini ada amanat Oh. dari orang tua saya mungkin. Gua ada amanat dari orang tua lu. Itu bagus. Bahwa lu di Kelapa Dua di rumah encing lu mau diperkosa. Ah, siapa bilang? Udah nyata jelas. Bapak lu yang bilang, encing lu yang perempuan bilang bahwa lu memperkosa encing lu. Ah, saya nggak ngerasa sama Lu sekali. Nggak ngerasa sama sekali saya. Percuma aja. Hah? Si Purbaya mondok di ujung kulon. Ilmu agama lu pinter. Tapi kelakuan lu kenapa? Lu bisa memperkosa encing lu. Saya Encing rasa lu sendiri, lu jangan anggap. Saya rasa itu tidak benar, Pak. Saya tidak sama sekali melakukan hal-hal yang demikian yang tadi Bapak Tuncing bicarakan. Bener-bener ngotot. Untuk apa saya seperti itu? Buat apa lu Di ilmu? dunia ini banyak perempuan, Pak. Untuk apa saya bisa melakukan hal yang mungkin itu tidak senonoh buat Sekali saya? lagi gua tanya sama lu. Iya, Pak. Melakukan memperkosaan terhadap cing lu? Oh, enggak sama sekali. Tidak sama sekali. Ini hari kalau emang lu nggak ngaku, gua bakal teng-teng. Gua buktiin kepala lu. Cing. Sama sekali saya tidak pernah melakukan hal yang Encing bicarakan sama seperti itu. Udah jelas. Encing lu yang mengadu hal kepada orang Ini hanya fitnah, Cing. Cing jangan percaya dengan satu sepihak kalau memang di situ tidak ada saksi. Nggak bisa. Sebab gua percaya dengan orang tua lu. Cing, maaf. Kalau saya ngelawan ini hari pembicara atau membentak pembicaraan, Cing. Ya. Supaya Ya. di hari bukan malaikat maut yang cabut nyawa Oh. Tangkap. Ampura kalau ini hari saya melawan terhadap itu sama. Oh, kalau mau kuat. Yang jelas saya tidak pernah melakukan hal yang terperintah kepada saya. Oh, terpaksa kalau memang seperti itu Belapati ini hari saya di Surabaya Belapati ini hari. Maaf Ribu, maaf kalau ini hari Purbaya melawan terhadap Encing. Apa yang Encing tuduh sama ini tidak pernah saya melakukan hal-hal yang Encing katakan. Gua tahu lu anak pesantren. Ilmu lu udah pasti banyak. Tapi hal ini gua nggak bakal mundur, nggak bakal gentar ngadepin lu. Bakal gua teng-teng kepala lu. Oh. Bisa ini hari Encing paksa, nggak bisa terpaksa saya melawan. Lu kumpulin napas lu. Sebelum gua teng-teng kepala lu. Silakan. Jun, lu buktiin si Purbaya. Bakal gua teng-teng, gua serahkan ke bapaknya. Silakan. Cing, mohon maaf kalau saya sampai menjatuhkan terhangan terhadap Encing. Silakan bangun, Cing. Nggak sangka lu, Pur. Jun, kalau bukan si Purbaya mati gua, Jun. Saking anak pesantren, hatinya mulia. Sekarang begini, Cing. Satu pertanyaan saya. Siapa Encing yang menyuruh? Jadi sebenarnya lu nggak berbuat melakukan Oh, saya tidak sama sekali. Bener. Malah saya duduk di saung ini adalah menunggu daripada kedatangan orang tua saya. Dan ingin menerangkan yang sesungguh-sesungguhnya. Atau yang sejujur-jujurnya? Berarti kita membela orang yang salah. Si Purbaya benar. Gua juga ada pikiran nggak mungkin si Purbaya pulang dari pondokan mau perkosa encingnya sendiri. Waduh, sekarang bagaimana ya? Sekarang begini, Cing. Gua udah terima kasih sama lu. Tolong Cing salamin sama bapak. Iya. Kalau Purbaya nunggu di pohon kelapa, sampai kapanpun tetap saya tidak akan pulang sebelum saya dijemput sama Kalau gitu, bapak. Gua terima kasih sama lu. Iya. Walaupun sampai sore saya akan tetap tunggu orang tua saya yang namanya Bapak Kilap di tempat ini. Bang Purbaya, lu gak apa-apa? Mamang. Waduh, hebat bener lu. Kenapa, Mang? Kok Mamang nyusul? Gua nyusul, takutnya lu dimatiin sama tuh suruhan bapak lu tadi. Maksud Mamang? Ah, lu dipitnah sama materi lu tadi. Bahwa dia ngomongnya diperkosa, makanya bapak lu nyuruh orang-orang itu untuk membunuh lu. Mang. Ah. Bagaimanapun kebenaran tidak akan pernah untuk dilawan. Oh begitu. Sebesar apapun yang namanya kebatilan itu tidak luput dari salah dan dosa. Ingat, Mang, kebenaran tetap hanya milik Allah, Mang. Iya. Saya yakin dan percaya kalau seandainya saya benar, saya akan tetap tunggu orang tua saya untuk datang di Pondok Kelapa ini, Udah Mang. lu tungguin di sini. Mamang ngeliatin dari jauh, pengen tahu tega nggak bapak lu ngebunuh lu. Saya tunggu tetap, Mang, di Pondok Kelapa di Mamang sana, Mang. ngeliat dari jauh ya. Ayo, Mang. Ya. Sekarang begini aja dah. Iya dah. Kalau kita nggak hasil udah pasti kita bakal mati sama Bang Kilap. Mati sama Bang Kita Kilap. adu domba aja dah. Iya dah. Alasan bahwa kita mundur, bapaknya ditantang. Bilang sama Bang Kilap ditantang. Iya, kita adu domba aja dah. Iya, ayo. Assalamualaikum. Bang, saya sampai, Bang. Mana si Purbaya mana? Si Purbaya mana? Udah tenang. Si Purbaya palanya mana? Iya, Abang tenang. Simpan dulu. Jangan emosi dulu. Purbaya, Bang, saya udah ketemu. Tempat dia kecilnya di Pun Kelapa. Udah ketemu? Udah ketemu. Purbaya ada? Ada. Mana palanya mana? Dulu, pala gampang. Iya, kalau bisa pala tukang gokong aja saya tukar. Jangan, dia bininya banyak. Jadi saya udah bersaung. Ketemu sama Purbaya. Saya tanya detik. Dari 0 sampai ketemu angka 1. Iya, mengakui dia. Dia mengakui. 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 Mati lu Purbaya. Sabar. Mati, mati. Bahkan si Arjun sampai saung. Si Arjun dipukul, tak. Dasar anak abang pesantren. Iya. Ilmunya banyak. Mundur si Arjun. Saya berhadapan. Oh. Begitu tak saung, saya pukul, jatuh. Siapa yang jatuh? Saya. Oh. Goblok, tolol. Jadi begini, Bang. Makan nasi jadi ketan. Iya, bener enak itu. Jadi begini, Bang. Sebenarnya saya bukannya kalah, saya ngimbangin, saya tahu kecilnya dia, Bang. Iya. Kegelendotan di kaki. Jadi saya nggak tega mau ngematiinnya. Dia nang tengah, Bang. Gua ditantang. Ditantang. Bilangin, Cing, sama bapak. Kalau emangnya perlu nyawa saya, bapak aja. Suruh Yang kemari. datang ke Kebon Kelapa. Tuh, kata dia. Coba sakit gak kalau begitu dah, Bang? Ceplek. Udah nah, abang bininya perkosa, abang ditantang. Gua percaya sama omongan lo. Loh, saya. Gua percaya sama omongan lo. Bener gak, Jun? Itu. Lo semua ini bukan tandingan dia. Banyak saksinya, Bang, orang-orang sini. Bener gak, Pak? Si Sanan, si Sanin. Iya, Sanan, Sanin nggak ada. Jadi gua ditantang. Ditantang, Abang. Kurang ajar itu anak. Abang Jawara. Siapa yang nggak kenal Bang Kilap? No? Mari, mari, malu. Malu. Pasti gua matiin si Purbaya udah kurang ngejajar. Iya, kalau nggak dimatiin saya pulang ke saudara saya. Jangan pulang dulu, Nong. Oh, Babang. Iya, Kalau si kapiran pulang lu dagang lepet lagi. Kalau si Purbaya nggak dimatiin pulang, udah celaka bang ukurannya. Gua khawatir. Iya. Jadi maksud abang gimana dah? Saya ngiring di Duduk di belakang. jalan besar pules. Jadi saya nunggu aja di belakang. Ah, Abang yang satronin dari pun kelapa. lu jangan khawatir. Hmm. Lu jangan khawatir. Iya bang. Dia ukiran gua. Ilmu saya setinggi langit nggak bakal ngalahin Betul, bapak. percaya saya sama abang. Lu sekarang pulang ke rumah tangga lu, lu dengerin. Besok pasti ada di RCTI. Itu iklan odol. Kirain mau kali kita masuk ke RCTI pembunuhan. Bukan iklan odol. Bukan. Bang gini bang, saya pulang nih. Ngomong-ngomong, aduh di rumah ini repot. Ada duit nggak bang? Lu ada itu. Apaan? Duit. Ada yang nyelip. Ayo. Yang nyelip mau lu. Aduh nggak sanggup dah yang nyelip bang. Udah pengap kayak gini. Iya, udah bau sambuk rendem. Kalau gitu ayo pamit bang. Oh iya. Lu bye-bye. Tapi abang hati-hati. Eh lu jangan khawatir. Ya. Gunung mana yang gua nggak sabar? Oh, saya balik Pok. Kasih yang nyelip. Udah nggak tapi diongkosin mau sekarang mah. tuh. Jangan yang nyelip Pok. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh itu anak kayak sepatu bot sama. Kecilnya sama. Begini. Iya, Bang. Si Probaya udah kurang ajar sama gua sama lu. Iya. Lu tunggu di rumah. Gua bawa pulang kepalanya nanti kemana. Iya. Masuk. Anak tinggal anak. Ilmu boleh gua yang ngajarin. Pesantren boleh gua yang modalin. Kenapa dia udah kurang ajar sama istri muda gua? Baik, berangkat ke kebun kelapa. Hari sudah semakin sore. Tapi kenapa orang tua saya ini Bapak Kilap belum juga nyamper ke sini? Kalau memang orang tua saya hadir ke sini atau datang kemari, setidak-tidaknya saya akan bisa jelaskan apa dan perilaku kepada encing saya. Ya, mudah-mudahan aja orang tua saya Bapak Kilap bisa datang buru-buru ke sini jemput saya. Bapak. Nggak usah salamnya. Probaya tahu datang Bapak kemari. Tidak tahu, Pak. Probaya. Ya saya, Pak. Berapa pesantren yang Bapak pesantrenin? Kurang lebihnya mungkin ada 3 pesantren yang Bapak pesantrenkan dengan saya. Ilmu yang dipungut? Betul sekali, Pak. Ini anak. Bapak mungkin mau jemput saya untuk mengantar pulang atau mengajak pulang, Pak? Probaya. Ya saya, Pak. Waktu lu pulang di pesantren, pulang ke rumah mak, nggak ada yang udah nggak ada. Betul sama sekali. Lu pulang ke Kelapa Dua. Saya datang ke rumah almarhum orang tua saya, ternyata cuma adik saya. Iya. Saya terus dikasih kabar dengan adik saya kalau orang tua atau bapak adalah dijebak di Kelapa Dua, di rumah encing. Oh. Terpaksa saya menyusul bapak karena rasa kangen saya Purabaya terhadap bapak. Waktu pulang gua nggak ada. Sama sekali tidak ada. Begitu pulang ngelihat materi lu lagi mandi. Oh enggak. Jangan bohong. Saya sempat ditawarkan makan. Setelah makan, saya makan. Dan selalu ada ucapan dan kata-kata kepada orang tua saya atau encing saya. Bukan sedikit Probaya bapak modalin lu. Ya, terima kasih, Pak. Sawah mau petak-petak biar lu punya ilmu yang baik. Kenapa lu pulang pesantren malu lu perkosa? Pak, saya rasa omongan itu janggal di ucapan Bapak, tapi saya tidak pernah melakukan hal yang Bapak ucapkan terhadap saya, Pak. Probaya. Ya, saya, Pak. Jangan bohong, Bapak. Daripada Bapak malu di kampung ini, lu telah memperkosa Ibu Tiliro. Lu jangan bohong di hadapan Bapak. Pak, Purbaya tidak pernah sekali-sekali ucapkan apa kata Bapak. Purbaya jujur apa yang Purbaya katakan terhadap Bapak, saya tidak pernah melakukan hal-hal yang sedemikian rupa, Pak. Probaya. Iya saya, Pak. Probaya anak Bapak. Iya saya, Pak. Probaya Bapak sayang dulu. Bapak ingat waktu Purbaya masih kecil. Bapak gebukin lu bukan karena diri lu. Karena lu punya kesalahan yang terlalu besar sama Bapak. Pak. Terpaksa Bapak mau bunuh lu sekarang. Purbaya rela mati di tangan Bapak kalau seandainya Bapak. Bangun! Kisah Nabi Ismail, Pak. Rela mati Purbaya Bapak bunuh untuk menjadikan sebuah kejujuran, Pak. Kalau seandainya orang lain Purbaya akan lawan, Pak. Rela mati Purbaya di tangan Bapak demi menjunjung. Anak sudah kurang ajar. Pak. Purbaya tetap sekarang ini Bapak mau pulang kepala lu. Allah. Ilah, palanya kecil amat. Purbaya, lu kiran Bapak, tapi Bapak bunuh karena kesalahan lu. Lu telah memperkosa matiri lu. Baik, ini hari saya mau lapor sama istri saya. Rene, ini kenapa pada jatuh yang tua nih? Rene, iya anak tolol. Tuh kenapa pada jatuh tuh? Pungutin. Kelapa banyak begini, Mak. Hidup pada jatuh. Ini mak kabar, Mak. Ini kelapa begini amat, Mak. Ada kaki. Makanya banyak, Mak. Ada kaki dikakiin. Keinjak lembek-lembek, Mak. Itu Mak bukan kelapa, Mak. Kaki dikakiin. Mak. Itu kayak kaki orang, Mak. Ayo, Mak. Kaki dikakiin. Mayat, Mak. Palanya enggak. Mak, gua dengetin. Coba, Mak. Si Purbaya. Mak kenal. Purbaya. Ini mah, Mak. Waduh, si Purbaya mah dong. Mak. Punya ilmu Pancasona lagi dong. Si Purbaya, Mak. Iya. Ini yang ngotong siapa ya? Mak. Hah? Biasanya kalau orang berilmu, Mak, kalau mati darahnya masih mengalir gini masih bisa digunakan, Mak. Emang? Ilmu Pancasona mah begitu. Artinya umurnya 28 hari. Berarti Mak tahu dong. Iya, Pancasona dia. Nah, sekarang begini, Mak, kalau bisa mah kita tolong dia, Mak. Ya. Kalau kita mah untuk ngidupin kagak bisa, Mak. Kita cariin darah yang ngeklek. Siapa coba? Kita lapor ke bapaknya yuk. Kita intilin, Mak. Intilin. Maksudnya kita cariin gitu, Mak. Iya. Kita lapor ke bapaknya aja yuk. Sampai di mana ketemunya nih, Mak? Kasih kilap kita laporin. Ayo, yuk. Assalamualaikum. Ini kepala Probaya. Tuh rambutnya juga gondrong, men kecil palanya. Ini benar. Lihat. Lihat coba sama mama. Oh iya ini benar. Syukur bae gak mati lah. Syukur baya. Cuman ini jangan sampai ada orang lain tahu. Maksudnya gimana, Bang? Sebab pembunuhan ini adalah anak sama bapak. Iya. Kalau sampai ada yang tahu serumah keikat semua. Bongan dia kurang ajar. Kalau gitu kita pendam aja di belakang. Oh, dipendam sama di belakang? Iya. Oh iya deket sumur ya? Iya, situ deket comberan nggak apa-apa. Waalaikumsalam comberan. Oh. Oh, Mamang. Iya, Mas Aman. Oh, kata gua Ma Amang. Iya, Mas Aman, saya mau lapor, Pak. Ke sono. Ini rumah jagoan. Nanyain, jago kayak apa? Saya mau melapor. Ini kira-kira nyasar kemari mau nyari kodok. Ih, emang saya tukang kodok? Bukan begini. Iya. Saya begini, Pak Kilap. Ah. Saya ke pohon kelapa. Iya. Ya, Oh. Tukang mungut kelapa yang tua yang jatuh. Oh, yang nggak ketahuan sama yang punya. Iya, saya jual 7.000. Oh, berarti mau orang susah. Ya, orang kaya masih nggak kasih di sini. Ih, lewer dibacokin nih. Iya. Begini, Pak Kilap. Begitu saya nyari ke ujung sekali. Si Purbaya palanya nggak ada. Si Purbaya? Iya. Duh, palanya nggak ada. Nggak ada. Yang benar, Pak. Ini. Saya sumpah, sungguh mati aku penasaran. Begini, Mak. Iya. Sebetulnya Purbaya itu saya yang bunuh. Ih. Aduh, Ali. Kilap itu anak lu. Saya tahu dia anak saya. Iya. Dia telah memperkosa matirinya. Lu ngeliat nggak? Apanya? Lu ngeliat nggak dia diperkosa? Kagak. Wah. Tapi bukti kelayan nyata, Pak. Bubuk roti kena mata. Iya. Istri saya pulang adu ayam bajunya udah pada rabek. Jadi kalau lu Pak Kilap ngeliat itu boleh. Iya. Ini mama sudah kemari. Ngeliat pada si Purbaya ngeliat nggak? Begini, Mak. Maka saya anggap tetangga saya. Betul. Sobat saya. Iya. Bantu saya. Emang kenapa? Pala si Purbaya tolong buang kemana kek? Wah, otak udah miring anak nih. Ambil aja, Mak. Buang, Mak. Saya buang. Iya. Boleh saya buang. Udah, biarin nenek-nenek ini udah CS kental dulu pernah dibagi gabah sama gua. Ini menggeser juga dibaginya. Lonjong nih. Ya, dulu lagi nerepin saya emak, belum apa-apa udah ke rumah bobok karung. Satu seleter disuruh nyosot hilang semua di pabrik. Kata emak ngakunya jadi ulu-ulu lah apalah. Nih, nasi seleter diomong-omong sama orang naga saya. Pendem. Ini anak saya kan tuh Purbaya, rambutnya gondrong. Iya. Ini gua mendem ini Purbaya, itu. Iya. Si Purbaya. Iya. Bilang upahnya 15 juta jangan kurang lagi. Oh, jangan khawatir. Jangan khawatir. Ya. Cuman ini rahasia, Mak. Jangan pun orang lain. Jempol kaki mah jangan sampai tahu. Jangan khawatir, ya. Ya. Awas, udah bye-bye. Gabah masih ada gabah? Ah, gabah ada, tengah leter lagi. Ini. Cuman buat empan burung. Bakal mulut buka. Ya. Nggak ada buat mulut mama. Ya bye-bye. Iya deh. Dia ada di kebun kelapa sekarang. Ada. Ininya buang. Iya. Biarin mayat semua dimakan ya, anjing ya. 15 juta gua buang palanya. Iya, ntar saya bayar. Assalamualaikum. Salam. Tuh. Boleh dikata kuda lari gampang diburu. Tapi nasib orang siapa tahu. Si Purbaya mati nggak ketahuan. Ayo kita tunggu. Ngeri mak ngeliat kepala mak. Ini gua bukan bohong, gua bukan buang, bukan. Iya coba gua mak. Saya Purbaya punya ilmu Pancasona. Oh, kalau darahnya masih ada bisa disambungi. Kalau 40 liwat udah nggak bisa disambungi. Seperti itu mak. Iya, dia mah ilmu Pancasona. Bapaknya bego lagi. Iya. Udah dipendem, suruh dibuang, nggak gua buang. Hah? Siapa dulu dia? Kalau bisa kita sambungin, Mak. Dia Siapa tahu bisa hidup kembali. Kalau hidup bisa nolong kita apa? Iya. Hah? Bapaknya jangan dijual aku. Coba pakai jambe pemakai, Mak. Pokoknya beres. Lu belum hari nih. Lu bego juga sih lu. Iya emang bego semua sih. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ya. Udah lemes lagi. Lu bakalan ilmu gua nih. Pancasona, kalau nggak ada gua nggak hidup nih. Ini 15 juta nggak kurang lagi nih. Kakek utang ngacung lu. Berapa hidup? Tenaga gua udah gua habis ini. Ya, hidup kan? Apakah saya sudah di alam barkah? Iya, nyawa. Apakah ini hanya mimpi? Kok kenapa pala saya bisa hidup kembali dan bisa nyambung kembali seperti ini? Mak, berbahaya. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Untung ada emak. Siapa, Mak? Hah, saya Mas Saman. Ini si anak saya rada bego. Oh, namanya, Mak. Hah? Namanya si Mardani, begonya candesnya, nak. Makanya dedek mulu. Mak Saman Iya, iya. sama kakak Dani. Iya, Terima kasih sudah menyambungkan kepala saya. sama-sama. Kenapa Mak bisa tahu kalau seandainya saya mempunyai ilmu Pancasona? Berbahaya. Iya saya, Mak. Bukannya gua nggak tahu. Gua tiap hari nyariin kelapa yang jatuh. Iya, Kan Mak. Mainnya di sini. Mm-mm. Kalau seandainya nggak ada Mak, apa mungkin nasib saya dan apa jiwa raga saya akan terjadi, Mak? Anak saya juga yang bego meni. Anak saya. Nggak boleh kayak begitu, Mak. Tolong. Paling tidak saya sudah mengucapkan ribuan terima kasih terhadap Mak sama kakak Dani Berbahaya. yang sudah menyelamatkan hidup serta nyawa saya, Mak. Betul, berbahaya. Ini saya bingung, Mak. Kalau begini Purbaya pas saya ke sini, Purbaya nggak ada palanya. Betul sekali. Seingat saya Bapak Kolot Purbaya ngomong, kalau Purbaya ilmunya 38 bisa disambungin, lewat 40 bisa disambungin. Pancasona. Maka saya ke sini, saya cari palanya Purbaya adanya di Bapak Kilap. Begini, Mak. Iya. Prasejarah dari orang tua saya atau boleh dikatakan guru saya. Saya telah diturunkan ilmu Pancasona. Betul. Maksud dan tujuannya adalah untuk membela hak yang benar, Mak. Iya. Kalau bukan orang tua saya tidak akan pernah ikhlas dan pernah saya akan menyerahkan harga diri saya serta kepala saya. Iya, yang bego anak saya juga sih. Karena ini yang membunuh kepala saya adalah orang tua saya, Bapak Kilap. Iya, bagaimana? Lantaran saya tidak tahu sebab dan musababnya, Mak. Itulah. Terus? Yang saya dapat informasi dan saya dengar dari ucapan orang tua saya, yaitu Bapak Kilap. Kalau saya telah dipitnah memperkosa ibu tiri saya atau encing saya, Mak. Sekarang begini, Purbaya. Iya, Lu saya. datengin ke orang tua lu sekarang juga. Iya. Ayo gua ilingin. Mau Emak jadi saksinya? Boleh. Kalau memang Emak mau jadi saksinya, turut ucapan Emak ini hari. Bego. Lu nyampe ke rumah Bapak Kilat, bego. Jangan ngomong apa-apa, bego ya. Ya, bego. Kasihan kakak dan Emak. Merada bego anak saya mah. Iya. Minumnya air kencing. Diam aja ya. Iya, Sekarang bego. kira-kira, Mak. Ayo, Ayo, Mak. Parah, jadah. Bikin dia malam takbir. Ya orang takbir dia malam itu saya. Ya orang bego diam. Assalamualaikum, Bang Kilap, Bapak Kilap. Saya nyampau. Udah saya buang sayanya. Nyampau. Udah. Saya Menel, Nel. Bapak Kilap. Ada. Bapak Kilap sedang pergi. Ini anaknya. Bule mana bule? Bule ada. Ada. Emaknya, emak tirinya. Emaknya lagi itu ke pasar. Jadi ribet amat. Itu katanya dia mau pesta. Pesta apa kali katanya? Nih. Mau syukuran katanya. Bere. Di sini panas nih, biar ngelamun aja. Yang itu tuh. Nih. Itu sih, itu ada. Nih. Ibu Ida, nih si Purbaya. Nggak saya buang palanya. Saya sambungin 15 juta. Saya mau bayar lu. Hai. 15 juta. Nenek-nenek bego. Nih yang bego sama dia nih. Nih. Laki gua kan suruh buang itu pala. Kenapa lu sambungin? Si Purbaya punya ilmu Pancasona. Oh, si Purbaya punya ilmu Pancasona. Hei, Pancasona. Yang bego sama dia nih. Jangan ngomong lu mah bego. Jadi mau apa kalau saya nggak ada duit? Ini yang dibunuh. Akibat. Lu ngomong Purbaya. Akibat mah makanya kalau bikin anak jangan malah takbiran tuh kayak begitu. Bego ongkos anak nih. Saya nggak boleh ngomong. Itu apa lu? Assalamualaikum, Cing. Ya, masih salah. Kenal dengan saya? Ya kenal lu si Purbaya. Oh, kan Cing. Lu kan pernah mitona dia. Orang Apa yang Encing lakukan saat ini Encing nggak sadar. Encing telah memfitnah saya kalau saya telah memperkosa Encing. Karena di sini banyak saksi, terpaksa ya saya akan bela kebenaran yang sesungguhnya, Cing. Sampai orang tua saya ingin membunuh kepala saya, ini hari tetap saya ikhlaskan, saya ridhokan demi orang tua saya. Tapi demi kebenaran, tetap kepala saya akan utuh kembali. Yang nyambungin. Saya bodo amat, nggak ada alem sama gua. Sekarang begini, Cing. Terserah apa kata bapak. Ini hari lebih baik Encing tinggalkan rumah saya. Kalau memang Encing nggak mau meninggalkan ini hari, terpaksa. Ini hari sampai kapanpun saya akan tuntut kebenaran yang seadil-adilnya. Bukan begitu, Mbak? Pergi, ini rumah gue yang ngisiin. Ini kan rumah bapaknya. Mana ini mana? Ada apa ini? Ada apa ini? Yang bego sama anak gue di mana ke mana ya? Ini rumah bapak lu. Bapak lu laki gua, lu anak gua. Iya, saya tahu itu, Cing. Udah lu mau aja sama gua. Tapi di balik ini Cing adalah semuanya fitnah terhadap saya hingga saya dipenggal oleh orang tua saya sendiri. Lebih baik ini hari Cing tinggalkan rumah ini. Biar saya yang akan berterus terang kepada orang tua saya, Bapak. Pergi dulu ke jembatan papan, pergi. Si bego mas, siapa beneran? Nenek-nenek apa ngaca jorok tuh. Anak gua bego, tolol. Saya mau pergi kemana? Aduh, ini mah dua rumah. Lu nya sih orang nggak gitu-gitu ngaku gitu. Purbaya, gua nggak mau pergi, gua minta maaf aja dah. Semua sudah terlanjur, Cing. Yang namanya kebenaran dan keadilan itu tetap hanya milik Allah, Cing. Karena Cing sudah berani memfitnah saya, lebih baik Cing tinggalkan rumah ini. Iya, maafin gua Purbaya. Gua nggak lagi-lagi dah. Keputusan ini sudah saya pikirkan matang-matang, biarkan emak yang akan tanggung jawab sebagai saksi sama Mang Bule dan yang lainnya. Tinggalkan rumah ini. Mak, Mak, kemana, Mak? Pergi! Hei, bego! Gua sial! Ini udah bego nih. Makan pasak melulu. Anaknya mah bego, tau lo. Sekarang begini, Mak. Iya. Encing saya sudah pergi. Iya. Urusan saksi ini hari emak sama Bang Dani Untung atau Kakak Dani. Untung ada emak, tong. Bule Iya. sama Menel. Kalau nggak ada emak, nggak pagi. Saya rasa fakta saksi cukup buat orang tua saya menjelaskan. Ya. Sekarang lu cariin bapak lu di mana? Sekarang begini, Mak. Iya. Mungkin cerita sampai di sini tamat. Iya. Kita berhenti dengan hormat kepada tuan rumah selamat, para penonton selamatan, kami pun yang penonton selamat. Lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk itu kami kata, Assalamualaikum.